Ini Air Asia. Air Asia. Mantap pesawat. Wow, lihat teman-teman. Oh, banyak mainan di sini teman-teman. Wah. Wow, ada apa aja teman-teman? Oh, mainannya banyak sekali teman-teman. Wah, ayo kita ambil satu-satu teman-teman. Wow, dari sini dulu ya. Hah. Oh, sampai kakak bingung mau ngambil dari mana. Oh, truk tangki teman-teman. Mantap sekali. Wah, ini mainan apa lagi teman-teman? Wow, ada bulldozer teman-teman. Dozer beko. Ha, keren. Wow, imut sekali ini teman-teman. Wow, mantap. Mobil jeep ya. Hah. Wow, ada lagi teman-teman. Wow, ada dump truck teman-teman. Wow, keren. Wah, kita masukin. Wow, ada apa ini teman-teman? Ayo, coba tebak ada apa ini teman-teman? Wow, Lamborghini. Mantap sekali. Ha. Wow, masih banyak teman-teman. Coba kita hitung. 1, 2, 3, 4. Oh, masih ada 4 ternyata teman-teman. Oh, sayang ya kalau nggak diambil. Wow, sayang ya kalau nggak diambil. Kita ambil saja. Wow, mantap. Apa coba tebak? Truk ekskavator. Mantap. Alat konstruksi ya teman-teman. Wow, ini Air Asia. Air Asia. Mantap pesawat terbang. Ini apa teman-teman? Wow, ini ternyata sama pesawat terbang. Oh, Garuda Indonesia. Indonesia punya guys. Wah, ada lagi teman-teman. Oh, mobil balap. Mobil balap keren. Wow, kita dapat banyak. Kita bawa pulang teman-teman. Bye bye. Bye bye.